Anois, níl Ann anseo go fóill agus tá muid ar aghaidh le dhul ar an aer. Cad tá muid a dhéanamh? Tá tá an dul ar aghaidh. Tá muid just ag fanacht le Ann. Eh? Níl sí ceart. Plan B. Ok. Tá 100,000 fáilte romhaibh go hAmharclann Ghaoth Dobhair. Ba mhaith linne anseo san amharclann Nollaig fá shéan agus fá mhaise a ghuí oraibh ar fad. Anocht tchífidh sibh cuid de na himeachtaí atá ar siúl anseo in Amharclann Ghaoth Dobhair. Cé go bhfuil Covid-19 ag cur isteach go mór ar imeachtaí ins an amharclann, ní sin le rá go raibh muintir na hamharclainne díomhaoin. Tá mo ghlór cineál giota beag caillte agam ó bhí mé ag caint libh go deireanach ansin. Seo Áine Ní Ghráinne anseo agus ba mhaith liom cur in iúl daoibh go bhfuil an dráma seo ag teacht chugaibh agus níor gortaíodh ainmhí ar bith fhad is bhí muid á thaifead. Chloígh muid le na rialacha agus na srianta a bhí orainn le mar gheall ar Covid-19, mar a deir siad sa Bhéarla, trick photography agus Bhí fear ina sheasamh ansin is fear ina sheasamh ansin agus cuireadh le chéile iad. Tá sé iontach glic agus sin an dóigh a fuair muid thart é. Agus tá súil agam go mbeidh, go mbainfidh sibh sult as an, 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 an rud seo atá ag teacht aníos, an dráma atá ag sé, sé, bhuel tá súil agam go mbainfidh sibh sult as. Aimsir na Nollag. Bhí fear ann darbh ainm Timmy Teannta Mac Giolla Uair. Ó leoga, fear dícheallach a bhí ann, ach duine gan trua. Bhí sé santach, míthrócaireach agus teannta lena chuid airgid. agus ní raibh barúil aige goidé a bhí i gceist le flaithiúlacht. Lá roimh an Nollaig, bhí Timmy Teannta agus a chléireach, Colm Mac Choilm, ag obair san oifig. Bhí Timmy, mar is gnách, ag cuntas a chuid airgid, agus bhí Colm ag cuntas na mbomaití a dtiocfadh leis a dhul abhaile chuig a theaghlach. Tá sé go fuar san oifig seo. Agus ní mian leis an Uasal Timmy Teannta an teas a chur ag gabháil ar chor ar bith. Déarfainn gur cur amú airgid atá ann. Nollaig mhaith duit, a uncail. Níl sa Nollaig ach bréag. Ara anois, a uncail, ní chreideann tusa sin anois. Ní chreidim sin. Ní dhéarfainn é muna gcreidfinn é. Éist, níl sa Nollaig ach am ag falsaithe gan obair ar bith a dhéanamh. Agus níl fhios agam cad chuige a bhfuil tusa chomh geal gáire agus chomh meidhreach is atá tú, agus gan a phingin i do phóca. Tá tú bocht. Má tá mo bhfuil féin, tuige a bhfuil tusa chomh brónach sin cad chuige? Ní ach sábháil. Go saibhir agus iliomad tú. Ara a uncail. Ná bí leath chomh feargach agus atá tú anois. Agus cad chuige nach mbeinn? Tá mé i mo chónaí i ndomhan cacáide! Lán amadáin! Nollaig mhaith, Nollaig mhaith. What is it goidé atá sa Nollaig? Am den bhliain le billí a íoc le airgead nach bhfuil agat. Tá tú bliain níos sine ach níl tú oiread níos saibhre. Am le bronntanais a cheannacht nach féidir leat fiú íoc astu. Ara a uncail. Éist! Imigh as an áit agus déan do cheiliúradh ar do dhóigh féin agus lig domhsa mo cheiliúradh féin a dhéanamh. Éist, a uncail. Seo í rud atá foghlamtha agamsa sa tsaol seo. Seo í rud nár thuig mé an tábhacht leo go dtí anois. Agus rud amháin ná an Nollaig. Inseoidh mise duit, níor thuig mise an tábhacht leis an Nollaig ariamh. Go dtí anois. Uncail, am iontach atá sa Nollaig. Am breá ina dtig daoine le chéile. Oh. Bheireann daoine a gcroíthe dá chéile ag an Nollaig. Thig leat Nollaig mhaith a ghuí ar dhuine agus Nollaig bheannaithe a ghuí ar dhuine. Sin rud ba mhaith liomsa a dhéanamh, ba mhaith liomsa sin a dhéanamh. Cé atá ar aon dul go Nollaig mar domhsa a dhéanamh? Níor thug sé bonn óir ná bonn airgid a iarraidh dúinn. Ach ba mhaith liomsa bheith in ann Nollaig mhaith agus Nollaig bheannaithe mhaith a achan duine. Ná tig liom sin féin a dhéanamh, a uncail. Ó! Óráid mhillteanach. Ha! What is it seo? Dia duitse bheith ag obair don rialtas. Mar spin doctor. Uncail, ná bí chomh feargach agus atá tú. Anois. Uncail, éist bomaite. Tá ár n-aldaí s'againne, Máire, cad é do bharúil. Tá ár n-al fá choinne dinnéar. Tá mé féin is mo bhean chéile ag cócaireacht. Dhéanfaidh muid dinnéar breá blasta duit. Thig leat a bheith mar aoi speisialta againn. Go raibh maith agat. Ach ní bheidh mé ann. Arú cad tuighe? Níl dúil agam i do bhean chéile. Agus níl fhios agam cad tuighe ar phós tú í. Mar gur thit mé i ngrá léi. Grá! Grá! Nollaig mhaith agus grá! Ha! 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 Lá maith duit. Cha dtáinig tusa riamh na n-aldaí s'agamsa. Char leag tú do chosa i mo theachsa riamh agus tá tú anois ag cur locht ar mo bhean chéile. Níl sin ceart. Lá maith duit. Ara a uncail, níor iarr mise riamh a dhath ortsa. Char iarr mé a dhath ar bith agus níl mé ag iarraidh a dhath anois. Le do thoil, a uncail. Mar a dúirt mé. Lá maith duit agus athbhliain faoi mhaise agus faoi shéan na tú ná sin. Lá maith. Ar a laghad smaointigh é, a uncail. Smaointigh é. Tá ár n-aldaí s'againn is beidh Nollaig bhreá againn. Cad é do bharúil. Lá maith duit. Bhuel, do chomhairle féin, a uncail. Agus a Choilm, bíodh Nollaig mhór mhaith agaibh. Guím gach rath oraibh anois. Bíodh Nollaig mhaith agaibh féin. Slán anois. Slán anois. A dhuine uasal, tá na litreacha sin uilig críochnaithe agam. Tá na leabhair uilig in ord agus thug mé seo beag adhmaid fá choinne an tine agus scuab mé amach an luaith. Agus a dhuine uasal, b'fhéidir go bhfuil am druid ann anois. Am druid? Mar seo an t-am sin cheana féin, eh? Ach, bhuel, cad é an bhfuil tú ag iarraidh imeacht leat 'na bhaile, bhuel, agus má tá do jib uilig déanta agat, agus tá, bhuel? Ó tá, tá. Ach amárach, tá súil Lá Nollag a dhuine uasal. Lá, lá atá ann le caitheamh leis an teaghlach. Caitheamh leis an teaghlach. Cad é an bhfuil tú ag iarraidh lá saor mar sin? Bhuel, bhuel, tá, a dhuine uasal, is é an Nollaig atá ann. Is é an Nollaig atá ann, is ea. Tá go maith agat an lá amárach a ghlacadh saor, ach istigh chéad rud lá arna mhárach. Chéad rud! Go raibh maith agat a dhuine uasal agus Nollaig shona duit. Ah, bah humbug! Nollaig shona. Nollaig shona. Am leat ar an rite. Bah! Humbug! Pilleann Timmy Teannta ar a chuid cuntais agus nuair atá na cuntais críochnaithe aige druideann sé an leabhar. Suíonn sé síos ag an tábla agus bíonn notebook codlata aige agus ansin itheann sé a shuipéar. Ach go tobann, buaileann seanchlog agus tá trup aisteach le cluinstin ag Timmy ón taobh amuigh. Cén chaid ar an trup sin? Caithfidh sé go raibh mé mo chodladh. Caithfidh sé go bhfuil mé brioglóidí. Brioglóidí? Níl! Ní brioglóid ar bith seo. Cé tú féin? Ainm thú? Is tusa Marley, mo sheanpháirtnéir sa ghnó a fuair tú bás le gairid. Goidé tá de dhíth ort uaimse? Amharc ar na slabhra seo! Tá mise faoi shlabhra mo pheacaí. Do pheacaí? Oibrí maith thú agus fear gnó breá. Fear gnó. Bhain mé mí-úsáid as daoine. Nuair a bhí mise beo, níor fhoghlaim mé riamh luach an ghrá agus na carthanachta. Anois, caithfidh mé dul thart go deo agus gan suaimhneas air! Éist liom, tá mise anseo anocht le le rabhadh a thabhairt duitse. Tá am agatsa go fóill athrú. Ach muna n-athraíonn tú, tá an chinniúint chéanna ag fanacht leatsa. Anois, éist liom go cúramach. Tiocfaidh 3 spiorad ar cuairt agat. Tiocfaidh an chéad cheann nuair a bhuailfeas an clog an chéad uair. An dara ceann nuair a bhuailfeas an clog arís. Agus an tríú ceann ar a bhuille dheireanach don dara huair déag. Brioglóid a bhí ann. Sé, sé, brioglóid. An tí mar a bhal san oíche. Brioglóid a bhí ann. Drochrudaí rómhall san oíche. Tá sí. Raibh mar seal oíche. Sé, brioglóid. Ansin d'fhág an taibhse an seomra agus bhí Timmy Teannta ar crith le heagla agus chuaigh sé go urnaí agus thit sé ina chodladh. Ansin lá arna mhárach, mhuscail sé agus bhí clog ag bualadh a haon agus chonaic sé créatúr aisteach ag bun na leapa. Cé, cé, cé thusa? Is mise taibhse an Nollaig seo chaite. Éirigh agus tar liom. Thug an taibhse Timmy Teannta ar ais go baile beag, baile beag dúchasach. Agus thoisigh Timmy Teannta a smaoineamh agus a chuimhneamh. Chuimhnigh sé ar na tithe, teach an phobail, an abhainn, an droichead agus na daoine. Cá bhfuil muid ag dul? Níl siad ábalta muid a chluinstin ná muid a fheiceáil. Níl iontu ach scáilí ón am a chuaigh thart. Sin. Sin an scoil. Nuair a bhí mé i mo pháiste. Tchím gasúr óg agus é leis féin. An cairde as an bord. Amharc anois, Nollaig amháin eile. Sin ainm an teach sin. Sin an teach inar tógadh mé nuair a bhí mé i mo pháiste. Agus an aithníonn tú an gasúr beag atá ina shuí leis féin ag léamh? Aithním. Mise atá. Cad tuige a bhfuil mé liom féin? freagra na ceiste sin agatsa. Bhí mo thuismitheoirí i gcónaí ag obair agus d'fhág siad liom féin mé ar an Nollaig. Sin an tuige a raibh mé chomh uaigneach agus chomh brónach. Tar liom anois. Tá tuilleadh le taispeáint agam duit. Ach níl go leor ama againn. Tá, tá, tá go leor feicthe agam. Tabhair mo mh'anam stad mo chéasadh! Ná bí ag cur an mhilleáin ormsa. Anois. Ná bí ag cur an mhilleáin ormsa. Nár inis mé duit, níl iontu ach scéalaí de na rudaí a bhí. Tabhair mo mh'anam anois! Níl againn ach stad amháin eile ach tá an t-am ag sleamhnú. Tagann siad fhad le gairdín. Tá Timmy Teannta ina fhear óg anois agus ina aice ina shuí ag a thaobh tá cailín óg álainn. Ná bí ag caoineadh a stór. Ní thig liom tú a phósadh, a Timmy. Tá grá agat do dhuine eile taobh amuigh domhsa. Arú amaidí, níl grá ar bith agamsa do bhean ar bith eile tú. Tá sin fíor. Níl grá agat a dhath airgid. Bhuel, níl stór ar bith ag fear grá a bheith aige d'airgead. Tá súil agamsa go bhfuil tusa sásta leis an réamhphictiúr. Bogann siad ar aghaidh, Timmy Teannta agus an taibhse. Is nuair a thagann siad fhad leis an chailín óg, feiceann Timmy Teannta go bhfuil sí cúpla bliain níos sine. A iníon? Sé. Phós sí? Phós sí. Ach bhí sí ag iarraidh tusa a phósadh. Ach gurb é an grá a bhí agat d'airgead. Buíochas le Dia, tá mé ar ais i mo leaba féin. Brioglóid, brioglóid a bhí ann, brioglóid, brioglóid. Clog. An clog. An clog. Ní hé, ní hé, ní hé! Ní brioglóid a bhí ann, a Timmy! An tusa? Tusa an am sin láimhe. Is mé! Is mise! Taibhse an Nollaig Láithreach! Tá cuid mhór rudaí le taispeáint agam duit, a Timmy. Faigh greim ar mo chláca. Déan deifir! Ní thig linn a bheith mall. Fan, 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 fan. Faigheann Timmy Teannta greim clóca ar a spiorad. Anois tá Timmy Teannta ar shráid atá gnoitheach agus clúdaithe le sneachta. Tá daoine amuigh ag siopadóireacht, tá soilse galánta in airde, tá clog theach an phobail ag bualadh, tá daoine ag dul go teach an phobail agus iad gléasta suas go galánta ins an éadach is fearr atá acu, daoine eile ag ceannacht bronntanaisí. Agus iad ar fad go sona sona sásta. Tá cuma shásta ar achan duine. Sé an Nollaig atá ann! Goidé eile a bheifeá ag dréim leis? An bhfuil tú ag rá go bhfuil siad uilig go sásta siocair gur an cúigiú lá is fiche de Nollaig é? Seo é an lá ina dtig leo dearmad a dhéanamh de na fadhbanna atá ag cur buaireamh orthu. Go dtig leo sult agus pléisiúr a bhaint as a bheith ina dteaghlaigh, sult a bhaint as an bia atá ar an tábla agus sult a bhaint as na beannachtaí deasa, cineálta. Laoch a fhaigheann siad. Ansin bheir an taibhse Timmy Teannta go teach Cholm Mac Choilm. Seasann Timmy Teannta ag an doras agus tá an taibhse ag beannú do mhuintir an tí. Amharcann Timmy Teannta isteach agus feiceann sé Colm ag súgradh lena chuid páistí. An é seo an áit a bhfuil Colm Mac Coluim ina chónaí? Sé, ar ndóigh, leis an pháighe bheag a fhaigheann sé, seo an méid gur féidir leis a íoc. Tá droch-chuma ar an teach. Tá sé ag titim as a chéile. Agus an téad á tarú. Tá cuma bocht orthu. Sé an grá. An grá an rud mór atá le feiceáil anseo, a Timmy. Cad é atá contráilte anois? Cad é cad é nach bhfuil sé ábalta siúl? Tá sé an-tinn. Brian Beag an t-ainm atá air. Siocair nach bhfuil go leor airgid ag a thuismitheoirí le haghaidh dochtúir. B'fhéidir. Ó, b'fhéidir! B'fhéidir go bhfaighidh sé bás. Bás? Bás? Ach caithfidh go bhfuil rud inteacht a thig linn a dhéanamh. Inis dúinn! Inis dúinn! An bhfaighidh sé bás? Muna n-athraíonn rudaí sa tsochaí san am seo le teacht, is cinnte go bhfaighidh sé bás, a Timmy! Bás! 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 Agus cad é mhiste leatsa? Laghdaigh an bás daonra an domhain. Laghdaigh an bás daonra an domhain. Ag an bhomaite sin, tuigeann Timmy Teannta gur iad sin a chuid focla féin. agus bíonn sé buartha. Ó, ár mbeannacht í an Nollaig seo agus an méid atá againn. Agus buíochas leis an Uasal Mac Giolla Úd, is mar gheall airsean gur féidir linn dinnéar na Nollag a bheith againn. Ba mhaith liom é a fheiceáil chun buíochas a ghabháil leis go pearsanta. Tá súil agam go mbeidh Nollaig shona agus athbhliain faoi mhaise aige. Sé, sé. Faigh deoch ansin, faigh deoch. Bhuel, seo deoch don Nollaig agus don Uasal Mac Giolla Úd. Ár mbeannacht airsean agus ar a shon. Tá sé sin. Tabhair beannacht dom. Agus ansin Chuala sé a ainm. Agus dúirt sé go raibh sé ina chónaí i ndomhan craiceáilte le scaifte amadán. Ainm san ghlór sin. Sin mo nia. Tá cóisir aige. Agus dúirt sé nach raibh sa Nollaig ach bréag. Ba chóir go mbeadh náire. Ó, tá sé iontach greannmhar. Ach ní duine deas é. Ní maith liom é. Ní maith, a Timmy. Muna n-athraíonn rudaí sa todhchaí. Agus an féidir an todhchaí a athrú? Ó, más ea, seo. Cad é a dhéanfaidh sé lena chuid airgid cibé. Tá barraíocht aige. Nach hí cuntas a chuid airgid atá sin. Sin an t-aon a dtáinig sé anseo anocht. B'fhearr leis i bhfad a bheith feargach linn ná lúcháir air agus spion maith a bheith aige leis. Ní maith liom é. Tar 'na bhaile mé. Bhí sé ag éirí mall agus thug an taibhse Timmy Teannta go dtí áiteacha eile a raibh daoine ag ceiliúradh na Nollag. Bhí daoine bochta ansin agus iad ag ceiliúradh lena gcairde agus lena dteaghlaigh agus bhí am ar dóigh acu. Cé thusa? Ná inis domh. Bhí, bhí an taibhse an Nollaig an aimsir chaite anseo agus taibhse an aimsir láithreach. An é tú taibhse an am atá le theacht? Inis domh. An bhfuil tú anseo leis an todhchaí a thaispeáint domh agus an dóigh gur féidir liom é a fheiceáil? Inis domh. An bhfuil tú anseo leis an todhchaí a thaispeáint domh agus an dóigh ar féidir liom é a fheiceáil? Tá aithne agam ar an bheirt seo. Cairde dom a chuid atá iontu. Bhí mé ag obair leo. Faigh gnó. Mo chuid cairde. Sean Timmy teannta. Ó a Dhia bhí sé teannta. Bhí faoi agam air. Ní raibh mé teannta. Cé dúirt go raibh mé teannta? Fallaí a bhí ann. Rinne sé amach as ár gcuid airgid muid. Agus ní thiocfadh leis a bheith níos teannta ná bhí sé. A deir mise, tusa a ghuigh amach as féin. Thug mé go leor airgid daoibh. Ní raibh cairde ar bith aige. Sé an t-airgead an cara a bhí aige. Sé, airgead, airgead, agus goidé ar mhaith dó é? Á, bhuel, ní fhaca mé pingin agaibhse go bith. Ní fhaca sé a dhath ag an nduine ná ní raibh aon duine aige le é a fheiceáilt aige. Bhuel, scéal cinnte ná dtuireann sé leis é. Na doras anseo, tabharfaidh mé liom go dtí an uaigh é. Á, is cuma dó. Airgead. Á, cairde, cairde. Teannta. Teannta. Go tobann, sheas siad i seomra. Cad chuige a bhfuil sé ag caoineadh? An uair dheireanach a bhí mé anseo, bhí gach rud i gceart. Ó, a thaiscí. Cad é a dhéanfaidh muid? Ar tú cuidiú ar an Uasal Mac Giolla Úd? Dia, ní thig leis cuidiú linn. Ó. Cad é a dhéanfaidh linn? Tá súil agam nach mbeidh sé rómhall. Cad é a dhéanfaidh muid gan ár mac? Cad é atá contráilte leis an ghasúr? Bhfuil an bás aige? Bhfuil a thig liomsa a dhéanamh dó? Tabhair freagra orm! Éist domh! Éist domh! Níor fhreagair an taibhse. Ansin bhí Timmy Teannta in áit a bhí dorcha, a bhí fuar agus ceo trom ann. Cá bhfuil muid? Seo reilig. Cad é atá tú anseo, man? Thaispeáin an taibhse uaigh do Timmy Teannta. Seo an deireadh atá ann. Inis domh. Inis domh an féidir liom seo a fheiceáil. An dtig liom m'ainm a bhaint den uaigh seo? Aoirheach mé. Tabharfaidh mé meas don Nollaig, tabharfaidh mé onóir don Nollaig. Coinneoidh mé cuimhne ar na cearta a d'fhoghlaim mé inniu ar na taibhsí eile. An le do thoil, cad é dóigh m'ainm don uaigh seo? Cuidigh liom. Cuidigh liom. Agus é ar crith, rinne sé iarracht lámh an taibhse a ghlacadh, ach dhiúltaigh an taibhse a lámh a ghlacadh. Cuidigh liom! Cuidigh liom! Agus mhuscail Timmy Teannta ina leaba. Tá mé ar ais i mo sheomra féin. Buíochas le Dia. Thug sé seans eile domh. Ó, níl a fhios agam cén lá atá ann ná cá bhfios má shiúil le na taibhsí. Tá mé mar atá ann arís agus Níl dochar ar bith ansin. Ansin chuala sé clog an teampaill ag bualadh agus chonaic sé gasúr beag amuigh ar an tsráid agus scairt sé air. Hey! Stocaí! Cén lá atá ann inniu? Nollaig! Lá Nollag a dhuine uasail! Goitse! Bhuel ná anseo leat! Tá gearr agam uait! Goitse! Seoid! Tar leat sin agus gabh síos go dtí teampall Mhuise. agus tá turca mór istigh san fhuinneog agus ceannaigh é agus tabhair do teach Cholm Mhic Coluim é. Tá maith barraíocht anseo againn uasal. Coinnigh briseadh, coinnigh briseadh! Nollaig mhaith duit! Nollaig mhaith! Nollaig mhaith! Anois, caithfidh mé mé ina choill agus thar an chuairt! Nollaig mhaith! Téann Timmy Teannta agus é cóiriste suas ins an éadach is fearr atá aige agus é chomh sásta agus é ag gáirí agus ar bís agus ag croitheadh lámh agus ag caint le achan uile dhuine go teach an Nia. Ah, a chailín óg, goitse aníos anseo. Seo cúpla pingin duit agus imigh agus ceannaigh milseán duit féin fá choinne Nollaig. Nollaig shona! Tá fáilte romhat! Bíodh Nollaig mhaith agat! Ah! Am den bhliain! Am galánta den bhliain! Go maire! Ho! Nollaig mhaith daoibh uilig! Nuair a shroich Timmy Teannta teach an Nia, ó bhí iontas millteanach ar an Nia é a fheiceáil. Ah, tar isteach, a uncail. Tháinig isteach. Ara bhuel, uncail, tá deas tú a fheiceáil, agus tá lúcháir orm gur éirigh tú duit fá dhinnéar na Nollag. Is maith tú. Go raibh maith agat as ucht an chuidiú. Ach tá mise go sásta go bhfuil tú anseo. Tá tú díreach in am don turca. Bhuel, go raibh míle maith agat ach tá cúpla coinne le déanamh agam, tá mé ag iarraidh cuairt ar chúpla duine. Ach, pillfidh mé. Go raibh míle maith agat. Slán anois agus sin maith gan bhfuil sibh. Slán. Ansin chuaigh Timmy Teannta go teach Cholm Mac Choilm. D'oscail bean Choilm an doras agus ní thiocfadh léi creidbheáil cé a bhí ina sheasamh ansin amach os a comhair. Ó, a uasal Mhac Giolla Uait, a dhuine uasal, iontas na n-iontas. Tar isteach, tar isteach, tar isteach, tar, agus go raibh maith agat as an turca breá. Ó, bhí, bhí áthas orm é a fháil duit, a fhadhb ar bith, bhí mo chás uilig go maith. Bhuel, a Choilm, bhí tú ag obair liom ar feadh na blianta agus ní raibh tú riamh ag gearán. Agus má tá go bhfuil ardú páighe tuillte agus idir an dá linn, seo airgead le cuidiú le costas na leigheas don leadóg. Uasal, tá tú chomh flaithiúil, go raibh míle míle maith agat. Nollaig mhaith daoibh. Nollaig mhaith. Go b'é duit. Nollaig mhaith anois. Nollaig slán anois. Rinne Timmy Teannta i bhfad níos mó ná mheas daoine a dhéanfadh sé. Bhí sé go maith d'achan uile dhuine agus d'amharc sé i ndiaidh Brian Beag go maith, rud a dhéanfadh fear maith ar bith. Bhí sé maith dá chairde, maith dá theaghlach agus bhí iontas bocht ar dhaoine an t-athrú a tháinig air. A leithéid d'athrú! Agus bhí daoine ann a mheas nach dtáinig athrú ar bith air ná má bhí, goidé a tharla? Ach lean Timmy Teannta ar aghaidh agus mar a dúirt muid bhí sé iontach iontach maith d'achan duine. Ní fhaca sé na taibhsí riamh cheana ina dhiaidh sin. Agus am ar bith a mbeadh sé ag caitheamh béile lena theaghlach nó lena chairde, déarfadh sé i gcónaí na focla seo. Beannachtaí. Beannachtaí oraibh go léir. Hó! Mar atá fhios agaibh féin, tá, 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 tá costaisí mhóra ar achan rud agus cé nach bhfuil na doirse foscailte againn, níl muid ábalta táille a ghlacadh agus níl airgead ar bith ag teacht isteach ach tá na billí ag teacht isteach go fóill agus ní stadann na billí choíche. Bhfuil fhios agat seo, Tá mé ag déanamh go bhfuil mo mhuintir dá mbeidh Aggie anois, tá mo ghlór ag imeacht. Hello Mary Aggie, cad é mar atá tú? Cibé, ar ais go dtí an scéal a bhí mé ag dul dó ar an bhomaite ansin. Táimid ag toiseacht cuartú cúpla scilling má tá a dhath le spáráil agaibh fá choinne Nollaig, b'fhéidir go bhfuil. Agus tá, má tá dúil agaibh sa dráma ná rud ar bith a níonn muid, buail an cnaipe donate ná síntiús ar ar suíomh idirlín www ponc amharclann ponc com www ponc amharclann amharclann ponc com agus tá an donate button thíos áit ná thíos ar bhun ná síntiús agus cibé is mian libh má mhaith libh cent ná má tá sibh iontach decent cuirfidh sibh níos mó ná cent agus le le táimid ag iarraidh cúpla punt a chruinniú le cúpla dráma eile a dhéanamh má tá dúil agaibh sa cheann seo agus glacann sé am agus tá Tá na haisteoirí ag tabhairt suas am s'acu féin saor in aisce gan íoc mar tá muid amaitéara. Fair play daofa, tá fear fuaime agus fear ceamara agus tá soilse agus thuile agus spás agus teas agus agus tá fhios agat, tá na billí, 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 billí. Ní thig siad, ní thig siad go dtí go dtí go dtig an Nollaig agus ansin tig na billí uilig go léir san am amháin. Ach muna mhiste libh, muna bhfuil mórán billí agaibh féin agus tá cúpla cent le spáráil agaibh, brú an cnaipe share ná, ó share mo thóin, donate, donate, síntiús ar ar ár suíomh idirlín agus le cuidiú Dé go mbeidh Go Fund Go Fund, Go Fund us leathanach thuas thuas againn fosta. Go Fund page. Go Fund Amharclann Ghaoth Dobhair fundraiser agus le cúpla pingin a dhéanamh agus le cuidiú Dé beidh sin thuas againn ar an Domhnach agus muna mbeidh beidh sé thuas tamall beag ina dhiaidh agus Ansin beidh tuilleadh rudaí ag teacht bhur mbealach. Agus ó fosta tá súil agam go bhfuil dúil agaibh in Glór na Gaeltachta. Tá tá 15 chlár, ó 16 chlár anois amuigh agus má tá dúil agaibh ann tabhair na thumbs up dó agus brúigh an cnaipe síntiúis. Go raibh maith agaibh. Anois ba mhaith liom cén dóigh a ndéanaim é seo mar a bhrúigh mé cnaipe. Ó, níl sé ag obair. Bhuel, tá súil agam anois gur bhain sibh sult as na míreanna sin ar fad ó Aisteoirí Ghaoth Dobhair. Oíche mhaith agus Nollaig Shona daoibh ar fad.